projet, il faut communiquer. Donc la communication se fait à travers un plan de communication. Pour chaque plan de communication, il faut déterminer l'action, il faut déterminer qui va faire, qui va prendre en responsabilité cette tâche-là, cette communication, le média et la périodicité. Ça veut dire, est-ce que la communication va se faire chaque mois, chaque semaine, après quelle phase, etc. Et surtout, il faut identifier la cible. Cette communication-là, ou ce document, ou cette information, elle est destinée à qui? Vous allez retrouver, في ال cours اللي بعثته, vous allez retrouver tous les plans de communication, là, tous les documents, et ces documents-là, ils sont consacrés à qui? فما des documents qui sont consacrés aux clients. فما des informations consacrées au chef de projet, etc. D'accord. Mais par la suite, donc l'école, elle est très bien. Maintenant, on doit définir le projet. Ça veut dire quoi, définir le projet? Chaque projet, il faut déterminer sa valeur. Donc, la valeur, c'est le produit livrable. Le livrable, ça peut être un produit comme un service. Chaque projet doit invoquer ou bien doit entraîner une valeur ajoutée, un plus-value. Donc, il faut analyser les bénéfices attendus, le management de la valeur, la gestion du période de cadrage ou d'avant-projet, la production des business cases. Ensuite, il faut calculer le ROI, le retour sur investissement. Donc, le retour sur investissement, ça veut dire est-ce qu'il y a de la rentabilité. Donc, comme partie de l'étude de la rentabilité. On va définir aussi la valeur présentée, les solutions et les risques potentiels. Par la suite, il faut déterminer le plan de projet. Donc, le plan concerne tout ce qui est organisation interne, tout ce qui est critères de succès et tout ce qui est KPI, c'est-à-dire tout ce qui est indicateur de performance. Le management des exigences. Monsieur. On a un projet qui doit avoir une certaine qualité. Oui. Allô? Oui, monsieur, تسمع فيا؟ تو oui. قلت لك monsieur في ال diapo اللي قبل هذا 41 اي monsieur بالله شنو هي الفرق بين CAPEX و OPEX؟ Ok, normalement, c'est la partie concernant la conception ou une partie, normalement, c'est l'organisation. Donc, c'est ça en principe. Mais je ne me rappelle pas la signification. D'accord, juste. نشوف هيك. Monsieur, le CAPEX هو les coûts à long terme و l'OPEX les coûts شو اسمه long terme و moyen terme. دقيقة كنت ثبت شوف أنا نسيتها بيتي. نعرفها كيك. Les dépenses d'investissement d'une entreprise capitalisée depuis longtemps. Dépenses d'investissement. كما قلت انت les coûts, oui. هذه ال CAPEX monsieur. L'OPEX, dépenses d'exploitation. Donc, les dépenses d'exploitation, operational, O pour dire opération, opération, ou C pour dire capital. Operational expenditure, معناتها des coûts, des dépenses relatives à tout ce qui est charge courante. والأخرى ال CAPEX, c'est les dépenses d'investissement. معناتها واحده في l'investissement وواحده في l'exécution, d'accord? هيك علاش هي مربوطه بال retour sur investissement, فهمينا؟ وال KPI, c'est tout ce qui est indicateur de performance, key performance indicators. وال ROI, retour sur investissement. Mais le management des exigences. Déjà, les exigences, ou la conduite des exigences, c'est une nouvelle norme ISO 2021. C'est Compliance Management System. C'est le management des exigences. ISO 37301. Chaque projet, il doit répondre aux exigences, que ce soit des exigences internes ou bien des exigences externes. Donc, les exigences externes, هوما tout ce qui est réglementation, tout ce qui est loi, tout ce qui est besoin des utilisateurs, des clients, etc. و interne, lorsque vous allez faire un produit, ça doit être conforme à votre propre charte de projet, voilà, à votre propre politique. D'accord? Voilà, à votre propre règlement interne. Est-ce que le règlement interne مثلا TCAP ou le règlement interne مثلا تاع campus? Non, mais c'est une loi, tout le monde في وسط TCAP doit respecter ce règlement interne-là. Donc, أي action, elle doit répondre à ces exigences-là. Donc, manager la définition des exigences, cahier de charge, organiser le travail de recueil et d'analyse, prévoir la gestion des changements, le processus d'évolution et les règles de priorité. N'oubliez pas une fois كيما في le product backlog, فما une notion de priorité. La notion de priorité في les user stories. Donc, lorsqu'on va avoir une gestion de projet, il faut déterminer la priorité au niveau de l'exécution. Et puis, le rapport avec le responsable de sécurité des systèmes d'information. Sans oublier la partie suivi et reporting. معناتها suivi et reporting. Donc, suivi, ça veut dire évoluer, voilà, chercher à analyser les écarts entre tout ce qui était prévu avec tout ce qui a été réalisé. Donc, on va calculer l'écart. Normalement, l'écart, il doit être nul ou bien positif. Il faut que le prévu doit être supérieur à ce que le prévu doit être supérieur à tout ce qui a été voilà, réalisé doit être supérieur à tout ce qui a été prévu. Sinon, à chaque fois qu'il y a un écart, je dois le mentionner, je dois le reporter à travers un compte rendu, à travers un rapport. D'accord? Donc, هذوما le suivi. Donc, كان لقينا ثم un écart, qu'est-ce qu'il faut faire? Voilà. كان ثم écart ما بين prévu ولا réalisé. Donc, il faut mettre à jour ولا faire des rectifications pour annuler ce risque-là, ولا pour annuler cet écart-là. Est-ce que c'est clair? احنا ما قلنا ثم اللي سميناه في ال PDCA, l'amélioration continue, c'est l'acte. C'est corriger ou bien standardiser ou bien améliorer. D'accord? Sans oublier, ثم la partie في الكل في ال projet, ثم la partie concernant la gestion des risques. La gestion des risques, c'est identifier les risques, assurer le suivi. Donc, le risque, c'est un événement opportun qui peut avoir lieu. Il va réaliser, c'est un écart, l'écart par rapport à un objectif bien déterminé. L'écart, il peut être positif, donc on parle d'une opportunité, comme il peut être négatif, on parle d'un risque là. Donc le risque, lorsqu'il aura, le risque, s'il aura lieu, on appelle ça un incident ou bien un accident. Donc, pour toute gestion de projet, il doit identifier les actifs. Pour chaque actif, il doit déterminer quels sont les éléments, quels sont les risques qu'il peut courir, quels sont l'impact de ces risques-là, ou comment on doit mettre face à ces risques-là. Donc, question de prévention et question de proaction par la suite. Donc, il vaut mieux prévenir que guérir, mais en cas où le risque là a eu lieu, je dois prendre les bonnes décisions. Et on va utiliser les méthodes dans le risque كيما l'AMDEC, analyser la criticité de chaque risque. اللي هي criticité fois la fréquence. D'accord? انت كل risque شنو هما اكثر deux critères تاع ال risque? ثم la criticité, معناتها l'ampleur de ce risque-là, وثم la fréquence. مثلا coupure électrique, fréquent ولا مش fréquent؟ مش fréquent, مش fréquent. Ça dépend du بلاصه. مش ما احنا في تونس plus ou moins ما عندناش problème تاع coupure électrique. Ça dépend de كل بلاصه، فما بلايص تلقاها fréquent، فما بلايص تلقاها مش fréquent. إيه هيك علاش. يولي Ça dépend من ال périmètre. اي ça dépend du périmètre نتاعك. تعرف شنو identifier le périmètre. ما كان جيت تخدم في l'Afrique انت تعمل معناتها ال courant يقص كل نهار 4 سوايع 6 سوايع. في الصيف normalement يقص، في الصيف يقص. OK, donc هيك c'est ça le problème. Donc عندك notion تاع criticité و fréquence. مثلا c'est la gravité. اي معناها est-ce que معناها grave ولا selon انت. شوف. ال besoin نتاعك شنو تستحق الحاجه هذيك. انت كنت نجم تخدم في حاجه ماهيش indispensable كيما نقولوا. لا مش هكا، ما نخممش هكا، نخمم le risque il va atteindre un actif. شنو un actif؟ معناتها une ressource. ناخذ un PC، شنو ال risque؟ مثلا ال fréquence نتاع risque que sera contaminé par ransomware، معناتها sera bloqué par ransomware. Gravité grave ولا مش grave؟ من 1 ل 5 قداش تعطيه ال gravité؟ كاو ransomware. هي فيروس معناها. ايش يعمل؟ انا دخلت فيهم في حاجه. ايش يعمل ransomware؟ ايش يعمل ransomware؟ سامحني نتكلم بالكدا ما سمعتكش. اول مره نسمع. هكا كلام اخر. Le ransomware, c'est un virus qui va bloquer tous les PC. معناتها il va chiffrer toutes vos données. Ou il va demander une rançon. فدية. كيما البيعات. Une rançon. Donc, si vous n'allez pas payer au bout d'une période, il va doubler ça, il va doubler la mise. Est-ce que c'est grave ou pas grave؟ Très grave. معناتها sur l'échelle من 1 ل 5. تعطي 5. Ou est-ce que c'est fréquent؟ Fréquent, c'est variable. معناتها نعطيو 3. ما نعرفش انا Oui, معناتها باش تعطيني l'échelle تاع 3. Donc 1 fois 3 égale 3. Donc 15 ou 3. Donc je vais mettre une priorité pour les ransomware. Il met 1 fois 3. Donc, مثلا pour un, donc il faut éliminer tout ce qui est liquide près de PC. هاك فهمت شو نقصد؟ Donc نجم نعمل prévention. Des préventions. Donc soit vous allez voir des préventions, ومن بعد en cas où l'incident il a eu lieu, vous allez déjà adopter un manuel de procédure. معناتها مثلا انت PC il a été infecté ولا مثلا اول اكسيون تعمل شنو؟ Supposons انتم في société مازلت فما connexion ولا فماش؟ ما نعرفش يسمع فيا ولا. باهي، supposons انت un PC il est infecté dans une entreprise، اول اكسيون تعملها شنو؟ اول اكسيون خرجوا من ال réseau. هو هذايا la réaction exacte, mais حتى كان صحيحه باش نقول لك ال réponse غلطه. عليه؟ ثبت في ال PC الاخرين contaminés ولا. اعطيني، شوف، اعطيني solution managériale قبل ما تكون solution technique. ترى مثلا انا نقول par exemple je vais installer un antivirus، مثلا نشري antivirus je l'installe، وانت تقول je vais retirer، معناتها je vais isoler le PC، والاخر يقول مثلا انا je vais مثلا retirer, supprimer les fichiers infectés هكا ولا يقول مثلا انا باش désactiver نسكر ال PC ونخدم نراجع ال backup. Qu'est-ce que vous remarquez là؟ Vous avez plusieurs démarches, plusieurs approches. Chacun, il va faire à sa guise. Chacun il va faire ce qu'il veut appeler. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut recourir au manuel de procédure. علاش نعملوا احنا فيها l'analyse des risques? Pour chaque risque, il faut appliquer à la lettre tout ce qui a été prévu avant. معناتها باش تطيح panne عندك انت ولا عندي انا, on doit suivre la même procédure. يقول لك خذ طيشه من الشباك، خذ طيشه من الشباك. Vous allez suivre la procédure. معناتها vous n'avez pas le temps ni la capacité de réagir face à ce risque-là de votre plein gré, de votre initiative. ال risque هذا ما مش قررنا حسابه. شو هما؟ انا الفيروس ما مانيش عارف جديد جديد. انت lorsque انت مستعمل ال risque ماكش تقول له فيروس، تعطي اسم، تقول suite à un virus, qu'est-ce que je vais faire? تنجمش تحصرهم les virus الكل. مش تقصد mais انت اخيتي مثلا هو l'exemple شفتوش حتى مره في الافلام كي تطيح طياره en panne مثلا كي تطيح طياره en panne يجبد كتاب قد هكا يبدا يبلوج. ترجع الافلام تقرا على ها شنو هو؟ الموت تطيح الطياره كي مازال يقرا في الكتاب والطياره صاي. انت كي تقرا تعرف باش تلوج معناتها indexer خاطر الكتاب هيك قاري عنده 200 سنه. فما un processus نتاع حاجه urgente ما تصورش باش تجبد كتاب تقراه زاد quand même فما حاجات انت تعرفها بس في ال métier نتاعك معناها تابليكيهم directement. Ce que je veux dire, c'est que vous devez respecter un manuel de procédure déjà préétabli à l'avance. Vous n'avez pas le temps de faire des Juste معناها يكون ذكاء جديده تولي معناها فما discussion معناها بين نجم تاخذ militaire exemple على الحكايه هذه. معناها هكا عرضتنا اول مره ماهيش موجوده في ال manuel هذاك تولي لازم باش تصير فما discussion معناها و conflit نجم يكون الكل من بعد يوصلوا solution معناها يفهموا على solution تولي تدخل في ال prévu هذيك على المره الجايه. اي اما انت il faut القوه وين؟ Il faut analyser tous les risques. فهمت شنو نقصد؟ Tout type de risque. اذا كان انت خليت risque ما عملتوش معناتها ثم problème تاع spécification من الاول. معناتها ما عادش نعمل في ال préventif، ولينا في ال curatif، ولينا في l'actif ولا في ال réactif، ما عادش في ال proactif. فهمت شنو نقصد؟ معناتها يولي فهم une fois ندخلوا في ال réactif معناتها ديما باللي باش تعمل ماكش تلقى حاجه صحيحه. واضح؟ Donc هيك علاش قلنا il faut suivre la gestion des risques. به خلينا نكمل une partie هذه pour passer. به donc عندنا ال deuxième partie concernant la qualité des tests de logiciel. شنو qualité de test logiciel? C'est une stratégie. تعرفوها certification ISTQB عرضتكمش حتى مره او International Software Testing Qualification Board. هذه c'est une certification تعمل la vérification ou stratégie ou vérification ou validation conçue pour le projet. Je dois vérifier les objectifs, les tests à effectuer, l'environnement et l'équipe, la gestion des bugs, les processus, les indicateurs de suivi. Donc, il existe plusieurs normes et standards de testing pour les logiciels, dont l'ISO 25010, tout ce qui est ingénierie du système de logiciels, exigence de qualité, ومن بعد ثم tout ce qui ça concerne l'ISTQB. هذه l'ISTQB, elle est très demandée فيها plusieurs niveaux. أقل وحدة هي ال foundation وهذه مش technique. D'accord? الاولانيه معناتها stade managérial, stade كيما نقولوا identification تاع ال projet ومن بعد تتعدى لل technique خاطر التكنيك باش نعمل les tests على ال Java وكي يبدا ال logiciel على ال Python باش نعمل فهمت؟ Mais au moins يعطيك la démarche, comment vous allez vérifier la validité de votre logiciel. D'accord? Point de vue managérial. Point لا الاولاني managérial من بعد كي تولي في التكنيك تولي spécifique pour chaque logiciel. مثلا ثم يظل ثم logiciel اسمه Radar par exemple يخدم على ال Java و J Swing هكا Swing principe فما produit اخر على ال Java زاد هذا فما رادار نعم. JUnit monsieur. JUnit صحيح يقول JUnit. JUnit, il va vérifier les validité تاع les logiciels في ال Java, d'accord? به plus le manuel de la sous-traitance. شنو هما sous-traitance؟ هما les prestataires. L'externalisation. Lorsque vous allez externaliser un service, que ce soit hébergement ou développement, il faut dès le départ rédiger les règles de manipulation, les règles de communication, les règles de collaboration avec ces sous-traitants-là. Donc, les formes de sous-traitance, donc, il faut déterminer les contrats. خاطر انت لازمك تتفاهم معاه، تعرف comment vous allez choisir vos contractuels, quelles sont les tâches ou quels sont les engagements de vos prestataires là. D'accord؟ Ou nature dans le paiement. Est-ce qu'il s'agit de prestataire forfaitaire؟ Est-ce qu'il s'agit d'un مثلا homme jour؟ Est-ce qu'il s'agit suite à la réalisation d'un objectif؟ Puis, bon, il faut au moins imposer les règles de suivi et de contrôle ou en cas de conflit. هذا tout ce qui est sous-traitance تتسمى في ال normes تاع في les normes ISO الأكثرية c'est l'engagement des prestataires. معناتها il faut مثلا يقول لك quelles sont les règles de choix pour les fournisseurs. يقول لك dès le départ, avant de se lancer pour les prestataires, sous-traitants ou les consultants, il faut déjà choisir les critères. ما تحط la grille نتاعك، la grille d'évaluation. انت في examen تحط ال barème قبل ما تعمل تعطي ال examen، هكا ولا مش؟ Suivant les réponses نعمل barème، هكا ولا؟ Les examens الكل تعطي ال barème قبل ما تعطي ال examen، معناتها pour savoir l'évolution. Puis on va faire la terminaison du projet، معناتها la clôture du projet كيفاش تصير؟ Le livrable، معناتها on va remettre les résultats au service support et puis vous allez remettre les documents nécessaires. شو هما les documents nécessaires؟ Sans oublier حاجة أخرى. Qu'est-ce qu'il faut ne faut pas في mentionner؟ Il faut mentionner le feedback نتاعنا، معناتها les erreurs, le retour sur expérience. معناتها qu'est-ce qu'on a appris à partir de ce projet-là. Donc il faut tirer des leçons de ce projet-là afin de les exploiter dans les nouveaux projets. Donc, ça une clôture technique, une clôture comptable et administrative, plus le bilan du projet. Ok, les leçons apprises et retour d'expérience. D'accord؟ Donc, le projet, l'importance de la matière, c'est surtout la documentation, la conduite et les phases. فهمينا؟ هذا انا كملت ال présentation. Normalement في ال phase de démarrage هذوما تخدموا بهم في chaque projet. ترى فماش شكون يخدم الخدمه؟ ترى انا je vais arrêter le partage، واحد فيكم يعمل l'exécution. ترى خدمت ولا ما خدمتوش؟ بارتاجيو monsieur، groupe الاولى. اي تفضل، juste انا j'arrête le partage. تنجم تصبوا fichier هكا، تنجم تصبوا عندي des fichiers. Monsieur, juste حل لنا ال partage خاطر مسكر. كيفاش حلك ال partage؟ ادخل ال paramètres بتاع ال réunion وتلقى ثم. هي تدخل ال liste نتاع ال participants، فما trois points هذيك، تدخل اخر واحدة تعطي l'accès بالواحد بالواحد باش ت partage. شكون باش يبارتاجي تو؟ أمين. وينو؟ اللي يتكلم تو، en principe يخرج لك en gras. ما سمعتوش. هذا خبيب، محمد امين هذا ولا إيه؟ مازال ما فهم شيء راه. ما تعرف كيفاش نبارتاجي انت. ما عطيتنيش معناها حتى l'accès، مازال ما تحلش. مازال مازال، حنشوف عندي droits ولا لا. مسيو، تنجم اي واحد هو اللي عامل ال réunion ينجم يعطي l'accès، déjà انت تنجم تعطيه. حتى تشوف انا عندي les droits، ما عنديش les droits. دقيقه برك. محمد امين بن شيب. Des années comme présentateur. هاي تفضل. هاي تفضل. Visible ولا لا؟ اي يعني. نشوفوا هو يرى فيه ولا ترى فيه monsieur ال partage ولا؟ هاي ProBoost. OK. Donc, on va présenter notre étude de projet intitulée ProBoost avec le slogan Boost Your Future. Donc, on va commencer par l'étude d'opportunité. Donc, pour le sommaire exécutif, donc notre plateforme ProBoost vise deux catégories de personnes, les chercheurs d'emploi et les recruteurs. Elle aide les chercheurs d'emploi de consulter ou à consulter et trouver toutes les opportunités disponibles dans le marché. Et elle donne aux recruteurs donc le choix entre nombreux profils qui cherchent à décrocher un emploi. Notre plateforme donne aussi la possibilité de passer des entretiens en ligne constitués de plusieurs étapes choisies par le recruteur. Donc, pour l'état de problème ou de l'opportunité, donc aujourd'hui, avec la pandémie, ça est devenu très difficile pour les entreprises de recruter des nouveaux employés et plus difficile pour les chercheurs d'emploi de décrocher un travail. Alors la solution, c'est d'assurer le processus de recrutement à distance de bout en bout. C'est-à-dire que notre application ne va pas seulement donner aux entreprises le choix donc, parmi des différents profils, ou aux chercheurs d'emploi un espace pour chercher une opportunité, mais aussi elle va donner aux recruteurs la possibilité de créer donc, des entretiens personnalisés selon son besoin et selon le profil demandé. Pour un certain poste, et par la suite, il va l'évaluer et si le candidat passe ou échoue donc l'entretien. Donc, pour les objectifs et les bénéfices, on a consulté une étude pendant la pandémie, donc le pourcentage donc, des emplois, ça a diminué de moins 3,1% pour tous les industries et 0,8% pour les industries supérieures, et pour le medium wage, c'est moins 3,2 et le low wage, c'est moins 5,3. Donc, il y a une perte des emplois donc, durant la pandémie. Plusieurs personnes ont perdu leurs emplois. Donc, je laisse la parole à mon collègue Marouane. Donc, bonjour. Les bénéfices de notre application, c'est pour donner la possibilité de trouver un emploi en ligne et la réduction de déplacements et de contrats directs entre les recruteurs et les chercheurs d'emploi. Donner la possibilité de créer ou passer des entretiens en ligne et finalement statistiques et mise à jour chaque journée pour les besoins du marché. Donc, on a fait l'analyse des options. Pour ne rien faire, donc, on a trouvé qu'il y a l'inconvénient de plus de chômage. Donc, bien sûr, 0 OPEX et 0 CAPEX. Pour développer un site web, donc l'intérêt métier, c'est que ce soit accessible seulement par une connexion Internet. Pour les avantages, c'est accessible sur tous les appareils, pas nécessairement seulement un smartphone. Et pour les inconvénients, pas très ergonomique sur les smartphones. Donc l'utilisation, elle va être difficile au niveau du smartphone si c'est un site web. Et pour les OPEX, donc c'est les DE et le nom de domaine. Et les CAPEX, c'est les ordinateurs. Pour l'option d'application desktop, donc l'intérêt métier, c'est un développement rapide. Les avantages, performance puissante, puisque c'est au local, elle va s'exécuter en local. Et pour les inconvénients, donc, elle peut être utilisée seulement sur le PC et localement. Donc, pour les OPEX, c'est un IDE et les CAPEX, les ordinateurs aussi. Et pour l'application mobile, donc l'intérêt métier, le taux de réussite plus élevé ou le chance que l'application soit mieux connue, donc c'est plus élevé. Et pour les avantages, donc performance puissante et peut être utilisée n'importe où. Pour les inconvénients, donc c'est utilisable seulement par un smartphone ou une tablette. Les OPEX, c'est les DE et les CAPEX, c'est les ordinateurs. Donc pour la recommandation, le meilleur choix, c'est l'application mobile parce que dans nos jours, presque tout le monde possède un smartphone et la chance que le projet aura plus de succès, ce sera en tant qu'une application mobile simple, ergonomique et facile à manipuler. Donc les livrables, ils sont une application Android et une application iOS. On va les développer sur les deux environnements ou les deux systèmes d'exploitation. Donc, Maroué a présenté les ressources et les parties prenantes. Donc, les ressources, l'IDE et l'ordinateur, et les ressources à court terme, le sponsoring. Donc, et les parties prenantes, chef de projet, les développeurs et Scrum Master. Et pour l'évaluation des risques de projet, donc on a le risque de piratage, risque de malfonctionnement du serveur et le risque des arnaqueurs. Si un recruteur est un arnaqueur, il peut demander l'argent sur l'application pour offrir des emplois. Donc ça arrive tout le temps. L'impact en cas de refus de projet, perte d'une opportunité pour lancer une nouvelle méthode de recrutement, puisqu'il n'y a pas donc une telle méthode au niveau de marché tunisien surtout, perte de bénéfices apportés par des meilleurs d'entreprise et des chercheurs d'emploi. Et pour les critères de réussite et les indicateurs, donc ce sera le nombre d'utilisateurs sur l'application, nombre de recruteurs sur l'application et le nombre d'utilisateurs qui ont trouvé un emploi à travers l'application et bien sûr le nombre des nouveaux utilisateurs ou recruteurs inscrits chaque semaine. Comme ça, on va évaluer notre application si elle a eu un succès ou non. Donc, on va passer à la partie charte projet. Je donne la parole à mon collègue Mira. Juste. نسمع فيك monsieur. نعم. قلت لك نسمع فيك monsieur. Très bien. Juste, merci pour votre effort. Mais la partie ناقصة شوية concernant le retour sur investissement. Est-ce que ça sera une application gratuite? Est-ce que ça sera une rentabilité? فما des cautions, فما le financement, شكون باش يعمل الفينانسمون معناتها tout au long de l'exécution. Comment dirais-je, le revenu engendré par cette application-là. قبل l'étude de faisabilité. من الأول l'étude de faisabilité أنت باش تعمل l'application ديال الكل. لازمك des dépenses أنت ولا؟ Oui, bien sûr. حطينا في CAPEX في l'OPEX. ولا بعد حتى pour la continuité تاع ال projet. Est-ce que vous avez prévu des sponsors معناتها des espaces pour les publicitaires? Est-ce que vous avez planifié مثلا une cotisation? Est-ce que vous avez planifié حاجة؟ معناتها أنت تو هذا الكل خدمته. À moins que تقول لي راهو هذا معناتها باش نعمل bénévolat باش نعطي مثلا. allez باش نجمو هي généralement مش l'application mobile ماهيش باش تستحق برشا فلوس من الاول معناها financement، خاطر تنجم تكون معناها 3 personnes ينجموا يخدموا développement. Déjà juste un IDE معناها و un ordinateur اللي وتنجم تخدم l'application. Sinon بعديك ينجم يكون الربح معناها ينجم يكون كيما حطينا sponsoring، معناها sponsoring شنو اللي هو ال publicité نتاع اللي تحطها في ال site ولا في l'application نتاعك، معناها en contrepartie تاخذ l'argent كيما في الفيسبوك ولا في des applications اخرين. Développeur تاعك تخلص ولا ما تخلصوش؟ نعم. Développeur تخلص ولا ما تخلصوش؟ Développeur معناها هو réellement معناها اذا كان باش نحسبوه c'est une startup وباش نخدموا نحنا ثلاثه، خاطر هو c'est projet réel déjà باش نعملوا له réalisation في matière اخرى، donc باش ناخذوا من بعديك من ال bénéfice directement، مش باش يكون فما معناها كيما نقولوا un boss هكايا هو اللي يعطي ال salaire. فما partie concerne le retour sur investissement اللي ناقصه شويه، فهمت؟ كي بيصيرش. Mais نحن خممنا انه معناها مش باش تكون application، خاطر هو معناها si personne معناها chômeur باش يزيد يدخل يلقى application بالفلوس باش يلقى emploi، donc تولي c'est pas logique معناها quand même déjà. Voilà. Le retour sur investissement, je ne cible pas les chômeurs, je cible les sociétés. Une cotisation pour les sociétés, mais les personnes qui vont offrir l'emploi, qui vont offrir, ça sera plus logique. فهمت؟ خاطر لازم كان un financement. كل حاجه عندها، à moins que s'agit مثلا d'un projet مثلا musical ولا un projet مثلا artistique. انت تعمل projet artistique، ال but نتاعك non lucratif. Mais là, on est-ce que c'est un projet lucratif ou non lucratif؟ كي يقول انت عندك des sponsors، allez-y. Mais c'est pas grave, مش الفلوس، mais au moins احسن le retour sur investissement. وحاجه اخرى ناقصك شويه، juste des statistiques، فهمت؟ تقول مثلا قداش عندي من chômeurs en Tunisie، قداش عندي مثلا من société، معناتها ce domaine application elle peut cibler قداش واحد في تونس عنده، عندي ال statistiques هذوما، قداش واحد في تونس عنده application iOS. في تونس ما لقيناش statistiques صحاح على تونس، ما لقيناش. معناها كان عندك site فيه بعث لنا. عندي Global Economics حاجه. معناتها déjà انت في تونس قداش عندك من، باهي عندك سؤال، في تونس قداش عندك في تونس من taux de couverture تاع الموبيل؟ قداش واحد عنده تليفون؟ ما عنديش chiffre exact، نتصور برشا. 150%. اه، معناها تليفونات اكثر من تليفونات اكثر من العباد، فهمت؟ وقداش عندك من utilisateurs فيسبوك مثلا؟ انت هكا juste نتذكرهم هكا. 80. قداش ده au million؟ قداش عندك، قداش فما tous connectés déjà؟ 6 7 ملايين، oui. قداش واحد عنده فيسبوك؟ 8 ملايين، فهمت؟ قداش عنده connecté par mobile، par PC، par tablette؟ تلقى في 60%. Donc عندي les statistiques جدد تاع 2021، نبعثهم لكم، d'accord؟ باهي، كمل باش ما نقصش عليك. OK، donc نخلي اميره تكمل partie charte de projet. Bonjour. Donc, le titre de projet sera nommé comme ProBoost et son référence sera projet de 2022. Les références de ce projet, le projet de conception de l'application mobile de recrutement fait partie du domaine d'application de la société et a pour objectif d'attirer de nouvelles clientèles auprès des demandeurs d'emploi en leur offrant une plateforme de recrutement qui leur facilite le contact avec les recruteurs. Les historiques, alors ce sera la version initiale 1.0. L'auteur de cette charte de projet est réalisée par moi. La description sera la présentation de la première version de l'application et ça date le mois de février 2022. استنى استنى استنى، ارجع. Historique février 2022، ايش معناتها؟ معناها monsieur la date de cette première version, mois de février 2022. شنو؟ ما سمعتكش monsieur. Version de quel type؟ Version initiale de quoi؟ تاع شنو؟ تاع l'application؟ De l'application, oui. احنا déjà تو في فبراير، احنا تو في معناها تقصد معناها نجموا نعملوا prototypage تو في فبراير قدام. معناها Il faut définir. Le lancement de la première version, ça sera en février. الطفل شكون؟ L'administration. Et voilà l'administration. Juste كم شخص mademoiselle أميرة؟ Oui, monsieur. قلت لك monsieur, le démarrage. Livrer. شنو؟ Qu'est-ce que vous allez livrer في février 2022؟ فهمت؟ Ah, côté livraison معناها مش côté démarrage, monsieur. يا اخي انت كي تدخل معنا ça suppose انت عملت la première version, ça suppose انت عملت la phase تاع spécification وال charte de projet نتاعك و l'étude faisabilité وال timing و تعمل في février 2022، فهمت؟ معناها c'est un peu anticipé là. بحال تعمل les étapes نتاعك، كيفاش عرفت انت في février 2022 باش تعمل première initiale؟ انا monsieur فهمتها، قلت لك monsieur فهمتك monsieur. Juste خلينا نكمل باش نسمعك بالكدا. ما نجمش نعمل une estimation de première version وانا j'ai pas encore déterminé quelles sont les tâches à réaliser. معناتها انت لا عملت analyse، لا عملت spécification، لا عملت cahier des charges، لا عملت الخدمه، لا développé، لا testé، لا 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 لا، تعمل directement 2022 في février, c'est un peu anticipé. كي تقول لي انت مثلا le fin février عملت انا la définition تاع ال charte de projet، عملت détermination تاع WBS, là je vais passer à la conception، وقتها نتفاهم. انا بدي مش prototypage، يعني étape من الاول في ال projet، معناها فما idée floue شويه، توا توضح. انت خاطر هذا c'est un peu تقول انت مثلا خاطر انت projet، انت supposons باش تعمل projet، وقتاش باش تعمل، وقتاش باش تخدمها؟ مثلا تخدمها pour une durée. N'oublie pas que le projet عنده coût, délai, qualité. Le coût حتى تو vous n'avez pas mentionné le coût. ما نعرفش مازال، خاطر حتى تو في ال charte de projet، ال partie الاولانيه اللي عملوها الاولاد c'était l'étude de faisabilité. Donc, l'objectif, il est rentable. Le projet, il est demandé, et il doit être imposé sur le marché, etc. Donc, chaque projet. Là, on doit définir le périmètre. Le périmètre, est-ce que vous avez défini l'équipe de votre projet؟ Est-ce que vous avez défini le chef de projet؟ Est-ce que vous avez défini les livrables؟ اي monsieur، مازال، اي مازلنا في ال partie historique, monsieur. L'historique هكا في بالي c'est plutôt ولا حتى l'emplacement تاع ال dépôt مش في بلاصتها. Monsieur، احنا تبعنا ال plan اللي انت حطيتوه لنا راهو. هي ما تفهمين، mais au moins خلينا خلينا قلقتني حكايه الجمله version initiale février, c'est un peu anticipé، فهمت؟ ايه monsieur، انا juste باش نوضح لك حاجه، انا فهمتها معناها ال période de démarrage نتاع ال version 1.0, on a commencé en février 2022، مش معناها livraison de la première version. هاكا شو حاط، اش حاط؟ Présenter la première version de l'application، اش معناتها؟ انا جبت l'application، فهمت؟ تدخل لي مثلا présentation de la documentation ولا validation de la phase d'étude، فهمت؟ مش la première version de l'application، فهمت؟ حتى هنا فاهمين على اساس démonstration. باهي، on avance. هاي تفضل. Présentation et motivation du projet. Alors, partant du constat que les demandeurs d'emploi retrouvent des difficultés pour décrocher un emploi sur un site dans lequel ils peuvent non seulement envoyer leur candidature, comme tout autre site disponible sur le marché, mais plutôt d'effectuer toutes les étapes de recrutement sur le même site, commençant par l'étape de recherche d'emploi et venant à l'étape de l'entretien. Tous ces besoins ont abouti à cette idée de fournir une plateforme de recrutement complète. Les objectifs et les indicateurs clés de performance. Les objectifs SMART, commençant par l'objectif spécifique. Donc, l'application va porter sur un thème précis qui est le recrutement en ligne. L'objectif mesurable, l'application sera développée en deux parties. Une partie back-end réalisée par l'équipe back-end et une autre partie front-end assurée par l'équipe de développement front-end. L'objectif est atteignable. Si les deux équipes de développement back-end et front-end travaillent 8 heures par jour, la mission sera terminée avant les délais impartis. L'objectif est réalisable. Une plateforme de recrutement portera sur un thème qui intéresse les demandeurs d'emploi ainsi que les recruteurs. 4 mois sera un délai raisonnable pour développer cette application. L'objectif temporel, on a fixé un délai de 4 mois pour terminer cette application. Pour les indicateurs de performance KPI, on a choisi l'indicateur de performance, la durée d'une tâche. Le cible sera les développeurs. L'écart des délais, aussi les cibles sera les développeurs. La satisfaction du client est ciblée pour les clients. Le nombre des erreurs sera ciblé pour les développeurs et les plaintes du client est ciblé pour les clients. Cible, ايش معناتها cible في KPI؟ Quelqu'un qui est responsable de gestion du KPI ولا؟ Monsieur, juste صوتك بعيد شوية راهو. ايش معناتها cible pour le KPI؟ Monsieur, هو KPI هما les qualités de performance معناها par exemple هنايا امين كان ترجع لنا هوني par exemple la durée d'une tâche, qui est le responsable de la durée d'une tâche? Ça sera les développeurs. Satisfaction شنو monsieur? ايش عندك développeur؟ Bon, هنايا في حطيت deux. Oui, mais il faut différencier خاطر هنا c'est plus ou moins sinon كيما حطيت الاولانيه اميره là, vous définir مثلا développeur 1, développeur 2 pour faire la différenciation. Le client, est-ce que le client est le responsable de la satisfaction du client? Le client ne va pas intervenir. فهمت؟ اي monsieur, ما في développeur. يحط ال KPI. Oui. تحط quelqu'un qui est responsable sur l'effectuation. بالنسبه لل client مثلا. Bien le responsable. Monsieur هنايا احنا monsieur تسمع فيا؟ نسمع فيك. Monsieur, هوني ما حطيناش responsable, حطينا cible qui est ciblé par ces KPI. Donc la satisfaction du client, ça sera ciblé pour le client. Après chaque livrable, معناها باش يعملوا un meeting و كان c'est OK, on avance, sinon on doit prendre en compte la satisfaction du client. انا في بالي pour chaque KPI تحط un responsable sur l'exécution تاع ال KPI هذاك معناتها ال client on va pas intervenir, ما تنجمش ت responsabiliser ال client فهمت؟ معناها monsieur نحطوا KPI معناها monsieur نحطوا KPI و responsable مش cible. صحيح, le responsable, le pilote responsable sur le bon déroulement, voilà, sur le de bon ce KPI. ال KPI هذو هو باش il va cibler les clients, il va cibler les développeurs, il va faire les synthèses امور. D'accord. هو déjà حتى les KPI نتاعك انت معناتها فيهم معلم راهو خاطر satisfaction du client, c'est peu vague هذه حاجه point de فهمت؟ شنو monsieur؟ معناتها côté la satisfaction du client, c'est un peu général. C'est حاجه plus ou moins plus directe. ولا plus كيما شنو monsieur؟ على ال disponibilité, على l'ergonomie, على ال sécurité, على l'accès, على ال manipulation, et cetera. به كمل. D'accord. Je suis en train de perfectionner, je ne suis pas en train de critiquer votre travail. Oui, bien sûr, monsieur, on apprend هوني. كي خدمنا راه فما برشا حاجات معناها كانوا vagues وخدمنا C'est très On bien. apprend. باهي. Les périmètres, l'authentification, gestion du profil, consultation des offres d'emploi, recherche d'emploi, passage d'un entretien, poster une offre d'emploi, consulter les profils des candidats, choisir un candidat, gérer un entretien et la gestion des utilisateurs. Ça périmètre. Les hors périmètres, pas de solution de paiement à intégrer et aucune géolocalisation. Les hypothèses et les contraintes. Le projet doit être bouclé pour le mois de juin 2022. Le projet doit être développé avec Android 10 pour la version mobile et avec Spring Boot en back-end et Angular en front-end pour la version web. Et le projet doit utiliser MongoDB comme base de données. Je prends la parole, Amira. Oui, allez-y, Amine. Pour les livrables et réceptions, donc les livrables donc attendus, et gestion des candidatures, gestion des recruteurs, gestion des réclamations et des statistiques. Et pour l'ensemble des prestations attendues dans le devis, donc ce sera l'application finale déployable, les sources et l'application déployée sur l'App Store et le Play Store. Donc, pour l'estimation des ressources financières, donc le budget de ce projet sera estimé à 20 000 dinars tunisiens. Am? ارجع للتليفون اللي قبل. ارجع للتليفون اللي قبل على livrable. Est-ce qu'il s'agit du livrable du projet ou du livrable de l'application? انتم قاعدين تخلطوا. Livrable du projet. Et est-ce que le livrable dans les projets et la gestion des candidatures? فهمت شنو تقصد ولا لا؟ Livrable dans le projet هو c'est l'application déployée. هو c'est le plan de, c'est soi-disant, c'est le manuel d'utilisation. فهمت؟ C'est مثلا le modèle de la conception باش تعطيك انا الباز de données. Mais مش تعطيك انا la gestion des candidatures. هي ليه gestion des فهمت؟ candidatures مش معناها gestion des candidatures tant que API, tant que code هذيك هي شي معناها livrable. معناها انت باش تعطي API مثلا كي تبعث لها requête نتاع gestion. فهمتني monsieur ولا؟ شو معناتها candidat؟ فهمت. Gestion de candidature معناها باش تلقى plusieurs candidatures ولا باش تصير gestion à partir من l'application. Donc هذيك باش تصير ب interface وفما un code derrière ولا API اللي هي قاعده تخدم في tout ce qui معناها process et cetera et cetera. هذيك اش معناها gestion des candidatures، مش معناها ك tâche humaine، نحكي ك tâche في l'application بيد. و gestion des recruteurs. كيف كيف هذيك tâche في l'application، معناها les recruteurs seront gérés par l'administrateur. معناها خاطر نحن هذاما الكل باش يتخدموا tant que API. شوف انا à mon avis, هذوما les livrables attendus, gestion des candidatures, recruteurs, réclamation, l'ensemble des prestations attendues, وهذوما الكل داخلين في ال besoin تاع l'application، داخلين في ال spécification fonctionnelle، ماهوش livrable. Est-ce que c'est clair? ما نحن monsieur خدمنا livrable حسبناها على اساس معناها à chaque fois باش نعملوا كيما في Scrum sprint، à chaque sprint مثلا عندك sprint gestion des candidatures، livrable نتاعك باش يكون l'API تعمل gestion des candidatures et ainsi de suite. هذاك نحن كيفاش خممنا معناها. API كيفاش l'API؟ API خاطر API معناها تبعث لها requête بال front-end اللي عندك Angular ولا اللي هو يترجع لك ال résultat directement معناها sous forme JSON، معناها اللي هي الكود. فهمت ال remarque نتاعي، فهمت ال remarque نتاعي شنو هي. معناتها انت lorsque vous allez être payé هذوما الكل داخلين في ال priorité في ال product نتاعك، product backlog نتاعك انت هكا ولا des tâches à effectuer. Donc انت هذوما الكل داخلين une réponse au cahier de charge. ما هماش في les livrables. Donc, le livrable, ça sera l'application, plus مثلا la documentation, plus مثلا quelques, je dis n'importe quoi, plus مثلا diagramme de capitalisation. ولا le diagramme تاع في شو diagramme ال modèle relationnel مثلا، هيك تحاسب به votre client. هذوما يجيو بعد، فهمتني؟ مثلا le livrable de votre application, c'est l'application hébergée plus la documentation. أكثر منها la gestion des candidatures. كي تقول لي مثلا نعطيك انا livrable des imprimes-écrans نتاع gestion des candidatures, ça sera plus correct. فهمتني؟ Est-ce que vous avez compris la remarque? معناتها ثم فرق بين le livrable du projet وال livrable de l'application. اي، فهمناك. فهمتني؟ دول شخص ولا؟ اي، فهمتك. هذوما كذا كذا، ce sont des fonctionnalités spécifiques à votre application, mais ماهيش spécifiques à votre projet. باهي. Voilà، تعطيه des méthodes على ال suivi نتاعو، تعطيه مثلا un rapport، مثلا un rapport explicatif، تعطيه tutoriel مثلا pour application، manuel de procédure. هاي كمل، لا سامحني، قصيت عليك، ما عادش. اي مش ما عادش نقص. Ben, donc, pour le budget de ce projet sera estimé de 20 000 dinars entre les ordinateurs et tout ça. Donc, je laisse Samir à présenter. 20 000 dinars sur quelle base? مش قلت لي ما عادش نقص monsieur. كيفاش؟ لا، نقص في 20 مليون نقص انا. كيفاش حسبت 20 مليون؟ فلوس. حسبنا على les ordinateurs، حسبنا معناها على les DIU زاد. كيفاش حسبتها 20 دينار؟ Normalement تعمل حاجه قبل. معناها نعطيو estimation هي. L'estimation مش من راسك. معناها انت مشيت تحب devis détaillé هكاك. لازم تعمل des devis، تعمل des consultations، تعمل des offres de prix، تطلب des frais، تشوف انت قداش عندك من personnel. Jusqu'à maintenant ما نعرفش l'équipe نتاعك شكون. وحسبتش ال développeur نتاعك صح gratuit. Monsieur، راهو باش نقول لك حاجه، احنا تبعنا اللي انت حاطه في ال cours، معناها بنفس l'ordre. جميل. معناها بعد مسيو باش نلقاو شكون هم les développeurs، قدام من واحد، كل شنو هي ال fonctionnalité نتاعو. عملت في l'estimation des ressources financières، حط كيفاش عملت l'estimation، اعمل لك tableau estimatif، يسميها tableau estimatif في ال dépenses وفي ال revenus، فهمت؟ فهمت؟ ليش حط ذا في راسك هيك؟ طيب، la suite. Je laisse Samira aussi présenter l'échéancier. Donc, les échéanciers. Le premier jalon, ce sera la documentation des exigences opérationnelles, sera datée pour le 15 février. Pour la description, ce sera la transcription du document relatif aux exigences en spécification technique pour le développement de l'application mobile de recrutement. Le deuxième jalon, ce sera la livraison du premier livrable. La date, c'est pour le 7 mars. Et ce sera la livraison au client, le premier livrable qui porte sur la gestion des candidatures. Le troisième jalon, ce sera la livraison du deuxième livrable pour le 1er avril. Et ce sera la livraison du premier livrable qui porte sur la gestion des recruteurs. Le quatrième jalon porte sur la livraison du troisième livrable pour le 28 avril 2022 qui porte sur la gestion des candidatures. Et finalement, le cinquième jalon porte sur la livraison du quatrième livrable pour le 20 mai 2022 qui portera sur la gestion des réclamations et des statistiques. Et le sixième jalon porte sur le déploiement de l'application sur App Store et Play Store et sera daté pour le 1er juin 2022. Donc, je prends la parole. Donc, pour l'étude de risque majeur, donc, on a les risques majeurs: apparition d'un produit concurrent, L'impact, c'est perdre des prochains utilisateurs ou des potentiels utilisateurs. Pour la mesure de mitigation, donc bien étudier le marché et l'existant avant de se lancer dans le projet. On a aussi le risque de rupture de courant et difficulté d'accès à la connexion. Donc, et le retard dans la livraison. Et donc, on va prendre les mesures de prendre en compte ce risque lors de l'estimation de la date de livraison. Et on a un autre risque, c'est la mauvaise coordination entre les membres d'équipe ou conflit interne entre eux. Et on a l'impact, c'est la diminution des performances développeurs et les mesures de mitigation, donc bien choisir l'équipe de développement et renforcer le rôle de chef de projet pour la coordination entre l'équipe. Donc, je laisse Amira présenter les qualités de chef de projet. Donc, les qualités du chef de projet, ça sera la communication, le sens de l'écoute, le leadership, l'organisation, planification et prise de risque, la prise d'initiative et l'adaptation au changement. Les autorités de chef de projet, c'est la définition du périmètre de projet, faire le découplage du projet, planifier les ressources, établir les chantiers et estimer les délais des tâches, estimer les coûts et définir le budget du projet, gérer les risques et les problèmes, suivi et reporting du projet, gérer l'équipe et gérer les parties prenantes. Donc, les parties prenantes pour ce projet, ça sera Emira comme chef de projet et Amine il sera désigné comme développeur front-end. Il va développer la partie front-end de l'application et Marouane sera désigné comme développeur back-end et il prendra le développement de la partie back-end de l'application. L'approbation, le planning du projet sera effectué par le client pour le 1er février. La rédaction et la documentation technique sera effectuée par moi et pour 15 février. Pour la fonctionnalité de développement sera effectuée pour Emine et Marouane et datée pour le 20 mai 2022. Et la tâche des tests unitaires sera réalisée par Emine et Marouane pour le 28 mai 2022. Les raisons en cas de non-approbation, c'est le cas de dépassement du budget, dépassement des délais et ne pas respecter les demandes et les attentes du client. Merci pour votre attention. C'est un projet réalisé par Amir Bchiba, Mira et Marouane. Merci. Compris. Ah, ça y est. اعطينا الفيدباك تاعك. نستنى الفيدباك اصحابكم قبل لا. في خدمة عجبتنا امين، يعطيكم الصحة. احنا ما كناش فاهمين بالحق الكتاب، juste كمحاولة أولى احنا جربنا الناس الكل، وإن شاء الله المرة الجاية نحاولوا نحسنوا وكاو. يعطيكم الصحة. أني personnellement عجبتني الخدمة. عاشكم. حتى أنا مش فاهم. ظاهرين عملتوا effort بالرسمي على الخدمة، بالرغم ما كنتش فاهمين كنتوا المرة الأولى، ما بالرسمي والله effort تحفونا على الآخر. يعيشك ندى، يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة، خدمة مزيانة على الآخر، déjà عارفين اش حاطين ومنظمة على الآخر، bien structurée. عايشك. déjà هكا احنا فكرة باش المرة الجاية الواحد يحاول يحسن يخدم ما خير وكله، وهكا خذينا idée اللي ناقص حاجة المرة الجاية يزيدها. أكيد مش أول مرة باش نكون. برشا في ال général، مثلا les fonctions تاع ال chef de projet ولا les qualités تاع ال chef de projet، معناتها لازم ديما تخرجوا من ال cadre générique ولا ال cadre تاع cours، تدخلوا في ال cadre تاعكم انتم spécifique اللي تخدموا عليه، فهمت؟ Est-ce que c'est clair? معناتها خاطر كتبتوهم انتم، ça sera valable pour n'importe quel projet, mais انا نحب حاجات spécifiques pour votre projet. و en plus فما مشكله، شفت مثلا un problème، فما شفت الخدمه اللي عملتها اميره، les jalons. Donc كي تحسب les jalons اللي عملتهم، vous serez en discordance avec la première date اللي حطيتها، اللي هي la première version اللي حطيتها في février 2022. شفت كي تعمل انت la position هي phase analyse، les spécifications techniques، la réalisation، les tests، les déploiements، وقتها تعرف كيفاش تعمل ال livraison تاعك. Monsieur, juste صوتك بعيد، راني مانيش نسمع فيك مليح. اش بيان؟ Monsieur, jalon هو بيدو اللي Jalon, c'est un événement. Ah. Événement ponctuel, événement qui va séparer entre les phases. فهمت؟ و les jalons على شنو قلت لي monsieur، سامحني؟ قلت لك l'estimation الاولانيه اللي عملتها انت نتاع ال date تاع livraison février 2022، كي تعملها انت في الاخر، معناتها كي تعملها décomposée par les jalons، وقت تفيغ le projet، votre premier livrable تصير في ماي ولا في مارس، مش في فيفري، خاطر انت عملت les livraisons les juin، خاطر عملت انت les tâches نتاعك الكل. اي مسيو، ماني قلت لك مسيو، هذيك انا juste معناها فهمتها اللي هي démarrage، ما فهمتش اللي هي معناها اخر وقت. لازمك تحط au moins les tâches، les principaux événements déjà صحاح هكا، اما من بعد l'étape الجايه، qu'est-ce qu'on va faire? On va définir notre work breakdown structure, notre tâche و durée و l'ordonnancement des tâches, d'accord? انا خلينا نكمل juste l'appel كيف رحاب. Merci, يعطيكم الصحة على الخدمة، bravo. Comme première tentative, c'est très bien. N'oubliez pas que vous avez une approche agilité, donc sprint الأولاني تاع، donc فما une finalisation. Donc avant de passer à l'étape الثانية, vous devez corriger ou mettre, perfectionner votre travail pour passer à autre chose. ترى رحاب محمد العلواني. Présent, monsieur. شيب ناظر. Présente, monsieur. غيث محمد. Présente. خلود. Monsieur بشير، بقيتني présent. ايه، أميرة بالرايس محمد. Présent. بن صالح محمد. Présente, monsieur. Présent, monsieur. سهيل. Présente, monsieur. كمل كمل به أحمد به هدى. Présente. إكرام سيرين. Présente. أمير خلود. Présent, monsieur. Présente. رحمة. Présente. فراس خبيب مازن مازن. مازن présent. عمر عمر غفران. Présente. محمد صالح مهان. Présente, monsieur. تقوى. Présente, monsieur. زينب. Présente, monsieur. أسامة. هنا. J'ai pas noté la présentation. Présente, monsieur Nada. Très bien. Merci. نعم. قلت noté monsieur ال présentation هذه ولا؟ تحبوا حتى تفيناليزيوها؟ Oui, ça sera noté, mais ça doit être finalisé، فهمت؟ مسيو، عندنا DS في ال matière هذيا ولا ب les validations اللي نعملوا فيهم ال notes؟ نعملوا validation تاع هذه و vous aurez un QCM. C'est bien. Mais au moins, je ne vais noter que le livrable final. N'ayez pas crainte. صلحوا واعملوا autant de fois ومن بعد انا نخدم لكم. فاهمين؟ OK واضح monsieur عايشة طيب. Monsieur. Oui. Monsieur عملت l'appel ما سمعتش اسمي خاطر. سيد سيد. خلود اي présente. الجمعه الجايه تقول الخدمه كامله راهو معناتها la semaine prochaine الناس كلها صابه خدمتها ونتعداو ال partie الثانيه. Oui. حتى انا ما سمعتش اسمي رحاب عباس. Présente. شنو تقصد بالخدمه كامله؟ معناها نمشيو نزيدو ال planification des tâches؟ هذا عملت اعطيني charte projet قبل, on va valider la charte projet و l'étude de faisabilité باش تتعداو les tâches اللي من بعد, sinon ما عملنا شيء. فهمت؟ اي فهمتك اي معناها ال partie نتاع اليوم نزيدو عليها نزيدو ال planification هكا ولا؟ كان خدمت ما يسالش اما انا ماذا بيا نعمل la validation تاع ال charte projet باش من بعد تخدم في الصحيح. اي monsieur. اسمع ليش حابب